feŋ ne fo la, niŋ a te moo miŋ to, ite ye i faɲo. Ka sabati i noo to. N wuluuta jaŋ ne, n menta jaŋ ne. I la wuluwo jaŋ de, wo maŋ ke i la dookuu ti, i ye i wuluu jee le, i la meŋo jee maŋ ke i la dookuu ti, i ye i mendi jee le. I ye muŋ ne kata jee to? A ko niŋ i ye a korosi, hakkilimaa hakkiloo te tenkuŋ noo la. A la taroo a yaa. I ko a ye muŋ ne maa? A ko i ka a taa a la dinkendeyaa ti niŋ i la lonnoo la. Niŋ a ye i soo, i ka a fo i ye i faamaa la kuwo kamma, wo le ye a tinna ŋa i buuɲaa ɲiŋ na. Diŋ wo diŋ niŋ i ka i buuɲaa i faamaa kamma, fo i booraa bota, i be i faamaa malondi la. Dandulaa le be a la kat. I faamaa le ye a tinna m be i buuɲaa la ɲiŋ na. Fo i booraa bota, ko i faamaa booraa. Hani m be bii miŋ to, ite buka feŋ soto fo i faamaa. Non? Niŋ i lafita i faŋ walooroo loŋ na, i maŋ i loŋ daamiŋ, taa i walooroo waafi jee, a ye saŋ. Ala a diyaata a ye wo le ɲaama, annabiyomoolu bee a ye i bee taamandi. Wallaahi jamaa be a taamandi. Niŋ i ye Muusaa ɲininkaa, a si a fo i ye tooɲaa lemu, Mustafaa ye miŋ fo tooɲaa lemu. Niŋ i ye Isaa ɲininkaa, a ye duniyaa bee ke taamoolu la. Niŋ i ye Muhammadu ɲininkaa, a wuluuta Makka, a taata bele Madina. Niŋ i ye doo ɲininkaa, i ye doo ɲininkaa, i ye doo ɲininkaa, da'il awtana waqtaribi. Niŋ i lafita i faŋ loŋ na, bo dulaa to i ye i loŋ daamiŋ, i ye taa dulaa to fo moolu si i loŋ jee. Surtout m baadiŋ fondinkewolu minnu be siyaariŋ teŋ. Hakkilimaa hakkiloo buka tenkuŋ ɲiŋ kamma ko m be yaa le. Miŋ ye a tinna moolu ye i suutee yaa. Niŋ beteyaa lemu, niŋ soobeyaa lemu, niŋ hamoo lemu, niŋ hakkiloo lemu. A yuutandi baŋ i be daa wo daa, niŋ i la mooyaa maŋ fili i ma, i ye miŋ tu yaa, i be a tara la yaa le. Annabiyoma kekendoolu bee keta wandiyaa le mansa ti. Karamba Tuubaa mu bundunkoolu ti jaŋ. A taata mansayaa Fuuta Tuubaa. Cheikh Ahmad Bamba ridwanullahi taala alayhi. I ye a muta jaŋ ne, i ye a ɲolombo, i be a samba la. Kee be kaawa la a faŋ ma. A ko, asiru ma'al abrari haysu asiru wa jannal ida anni hunaka asiru. Cey! A ko, ali ko nte le mu prisonnier ti, ali maŋ nte le loŋ. Nte niŋ duniyaa kee kendoo bee le be ɲiŋ silaŋ kaŋ. Jawolu le ye a mura mu prisonnier ti, a ye asiru fula le fo. Asiru mu prisonnier ti, aniŋ asiru taamalaa. Zannal ida anni hunaka asiru. Moolu le maŋ nte loŋ. Haa, fo i maŋ a loŋ ko Abdullahi ibn Mas'ud ka a fo wo le la, kun ma'al jama'ati walaw kunta wahdaka. Hani kiliŋ, loo duniyaa bee palaasoo. Haa, niŋ moo ye a ke a be tuŋarankeyaa la, i kiliŋ ye balaŋ, hani i faata jee gaɲeeta. Kiidee le maŋ bete, niŋ i ye moo wo moo je kumboo la, a lafita a ma. Niŋ kiidee bota a la, a be doolu toora la. Ate te kiidee bo noo la a faŋ na. Niŋ i ye moo wo moo je a ko dindiŋyaa le, dindiŋyaa le, a be kuruŋyaa kuwolu to. Niŋ i ye moo wo moo je a ko i ye musuyaa le daa la, a fo a ye kurutoo duŋ doroŋ, moolu be i loŋ na saayiŋ. A be a noo to. Hadamadiŋ kendoo, a be kurupu wo kurupu to, a ka a beteyandi le. I solata wala, i solata yaa. Ataayaa meŋ. Ma fil muqami li zi aqlin wa zi adabin min rahatin. Moo miŋ hamoo be warariŋ, a ko siyo ka a toora le. I ko muŋ ne mu? A ko niŋ a be siiriŋ, a ye feŋ wo feŋ je a faŋ bulu, a ye a miira doo le ye a soo a la. I faa la kuwo le ye a tinna ŋa ɲiŋ dii i la. I baa la kuwo le ye a tinna ŋa ɲiŋ dii i la. Niŋ i ye a je ŋa ɲiŋ dii i la, atolu be ɲe teŋ ne. A ko hani bii a te a faŋo noo je la, bari niŋ a fintita ate mu miŋ ti a be a loŋ na le. Inni ra'aytu wuqufal ma'i yafsuduhu. A ko in shala taba wa in lam yajri lam yatibi. Nte ŋa a je hani jiyo niŋ a meeta looriŋ doroŋ, i si a je niŋ a ɲaa maŋ yelema, a seeroo si yelema. A ko bari niŋ a be bori la doroŋ, i be a je la a be seneyaa la doroŋ. A ko kee kendoo bee ye i fayi duniyaa kono. Atolu minnu haaɲita galaasoo ɲaa. Allahu akbar. Atolu miŋ haaɲita koyoo ɲaa, wo tuma ntelu la alifaalu, niŋ i ye koyoo je, i be i niŋ boroo ka duŋ buŋ kono le ka daa tawu. Kaatu i ka a niŋ jinoo le miira, niŋ i ye Hani moo siiboota, siiboota, tubaaboo le ka a fo i ye, seetaanoo ye wo le. Feŋ te i silata a la ɲaamiŋ. Niŋ i ye feŋ koyoo je doroŋ i ka a fo i ye seetaanoo mu wo ti de. Taa sada. Ali ye valeuroo dii, ali ye valeuroo dii fiŋo la. Ali ye jika betoo dii fiŋo la. Ali ye too dii fiŋo la. Ali wulita naŋ, ali naata safaaroo la. Ali ye ali la safaara dulaa bondi tuŋarankeyaa dulaa to, ali ye a ke ali yaa ti, ali jikoo niŋ ali la soobeyaa. Ɲoo moyibaliyaa doroŋ, wo le ka tara n niŋ ali teema. Jamaa jamaa i ko a bulata n na. Tus. Wallaahi tus. Ɲoo moyibaliyaa doroŋ, a ka ke wo le ti. Moo niŋ tuŋarankeyaa te feŋo bee ma, i maŋ naa tuŋarankeyaa noo i jikoo. Bankoo be ali jayi la. Ntolu ŋa moo findi wuluŋ biriŋ taamoo maŋ siyaa jee, n dindiŋ mereŋ. Kaatu hani bii m be wo dindiŋyaa le to. Aniŋ bii taamoo ye miŋ sanseeyaa, moo wo moo ko i ye taamoo maŋ nafaa ke, wo maŋ tooɲaa fo. Taamalaa kendoo. Woto saayiŋ ɲoo ɲaakoto juubee si. Taamalaa kendoo. Taamalaa kendoo. Al-muhajirun. Moolu minnu ye i daa le kuntu, feŋ wo feŋ niŋ a fuuta, i wulita wo le bayoo kamma. I ye i faŋ ke fidaawoo ti, ka i faŋ ke leeyaŋo ti. Ɲiŋ kamma itolu si bataa koomoo si dahaa. I si bataa fo i saamoo si dahaa. Ko taamalaa kendoolu. M be ali niŋ baara la baake, bankoo be too la. Bankoo yelemata le de. Ŋa ali noo je le, ŋa ali la bataa je le de, ŋa ali nafaa je le. Taamalaa kendoo. Moo wo moo ye i faŋ korosi, i mu taamalaa le. Minnu biriŋ taamata, mooyaa kaɲeeta. Aniŋ biriŋ minnu taamata, moolu foota. Aniŋ minnu biriŋ taamata, i faŋolu foota. A bee be ɲiŋ kafoo kono. A bee. Bee bi jaŋ ne. Wallaahi, biriŋ doolu taamata, mooyaa niŋ diinoo bee le ye a niŋ jii. Wallaahi. Baaba ɲolu, m be ali jayi la, m be ali tentu la baake. N ka a fo le duŋ, wallaahi, m be laariŋ ɲiŋ na, Ala ɲaatiliŋo la, m be a seyi kaŋ na. Ali be miŋ na, Ala ye jaŋ, ali kana bo jaŋ. Wo tumoo keebaalu minnu bi jee i la kuwo ka kamfaa miŋ ke n na, Ala le ye a daŋo loŋ, n ka a fo i ka muŋ ne ɲini hani saayiŋ. Bari niŋ atolu bota jaŋ, Ala be bo la jaŋ, diinoo be bo la jaŋ, mooyaa be bo la jaŋ. N ye a je hani moolu be ɲoo kili kaŋ, m be beŋ na. Aada kotoolu nte ɲina la i la. Jika kotoolu nte ɲina la i la, i betemaalu. Mooyaa kotoolu nte ɲina la i la, i betemaalu. Diinoo kuteyandi jaŋ nte ɲina la i la, i beteyaa. Ali la sabatoo jaŋ ne ye wo saabu, niŋ ali taata diinoo si taa. Kaatu saayiŋ feŋ wo feŋ maŋ ali tu jaŋ kote. Minnu ye laatireetoo ke, walla i ye laatireetoo ke le, minnu maŋ laatireetoo ke fanaŋ, i duniyaa wo, i la nuutu siyaa banta wo to le, i be tenkundi i la dimbaayaa la kantoo la, aniŋ wandi dimbaayaa toomaalu minnu ka i tara jee, fo seetaani ka i tansu siloo kaŋ. Ala maŋ ali mee la jaŋ, Ala maŋ ali sabati la jaŋ, Ala maŋ ali kendeyaa. Ala maŋ ali kana la, Ala maŋ ali tanka. Kiilaa la beŋo, moolu ye beŋ a la. A beteyaa baata. Naa, nte la niŋ moolu buka kafu miŋ ko bidaŋ nte, bidaŋo lemu. Bari bidaŋo ye a tala siidulaa luulu le ti. Bidaŋ waajiboo faŋo be keeriŋ ne, miŋ ye a loŋ bidaŋo bari a waajibiyaata ka ke le. Bidaŋo bi jee le, i ye a kanu le ka ke. Bidaŋo bi jee le, a ɲanta le ka ke. Bidaŋo bi jee le, a konta le ka ke. Bidaŋo bi jee le, a haraamuta le ka ke. Bidaŋo bi jee le, a waajibiyaata ka ke, a fo ɲamu, ka a kafu ɲoo ma, bidaŋo le mu. A maŋ kafu ɲoo ma kiilaa jamaani la. Kiliŋ. Bidaŋo bi jee le, waajibi le. Ka Alkuraanoo tompi, Alkuraanoo maŋ tompi kiilaa ɲaa la de. A maŋ siira a ɲaa la de. Bari niŋ a maŋ tompi, a maŋ siiri, a te karaŋ noo la. A karaŋ ka a tompi mu farloo le ti de. Bari bii doo, i ye a loŋ moolu ka ɲiŋ fo kullu bid'atin, ka hawja baake le. A sahata le. Kullu bid'atin dalala, wa kullu dalalatin fi nnar, na'am, tooɲaa le mu. Bari a nooma juubee, hadiisa doo fanaŋ bi jee, wo fanaŋ be sahariŋ, ka a be sahariŋ ɲaamiŋ. Man sanna sunnatan fil islam. Saayiŋ ŋa kullu bid'atin, ali taa korosi la bidaa jumaa le mu, i be jumaa le ma. Salatu tarawih ka moolu ye kafu ɲoo ma, Umar le ye a ke de. Aduŋ minnu bee ka a fo ɲiŋ haraamuta le, i bee ka kafu ɲoo ma le, sunkaroo tili 10 labaŋo bee, i ka kafu ɲoo ma alimaami kiliŋ kooma, ka i karaŋ naafilindaa rukaatoo la fo a ye baŋ, aduŋ kiilaa maŋ wo ke de. Koni i maŋ ɲina. Wo dammaŋ nteŋ de, niŋ i dunta bidaŋolu kono miŋ ye a loŋ ko a be fardayaariŋ i ma. A siyaata le ko i be a kaŋ ko. Wolu doroŋ doolu be a fo la ko ɲaa la ma saloo, ali ka a ke ɲaamiŋ, wo le mu ka a ke saloo kooma, n ko wo le mu bidaa ti. N ko quoi, n ko bari ka a safee, ka a fo Muhammadu too safee ka sallallahu alayhi wa sallam ka a bala, wo maŋ ke bidaŋo ti baŋ? N ko bidaŋo le mu wo ti ko. Kiilaa la rasaayilolu, leetarolu miŋ bee a ye miŋ kii mansakeelu ye, miŋ Muhammad Rasulillahi le bi jee, miŋ sallallahu alayhi wa sallam ti jee. A tiloo bee wo maŋ soto. N ko a ye ko saayiŋ muŋ ne ali ye wo kii jee? Kono ali ye bidaŋo loŋ. Kullu bidi'a, Mandinkoolu si a fo, siyo bee le si a fo. Moolu ka a fo le, saayiŋ jamaanoo tiɲaata le. Bari niŋ i ye a ɲininkaa fo ite mu moo tiɲaaroo ti, a be a fo la nte maŋ ke moo tiɲaari ti. A ye tiɲaa kuwo le fo, wo le warata a fee doroŋ. A maŋ ke ko bee tiɲaata jaŋ ne. Niŋ n dunta wo dammaŋ kono, Gambia doroŋ, wolu m be a fo la jee. Niŋ n dunta ɲolu je, n ko i ye ko atolu ko, ayi ko ali ka moolu la kafu ɲoo ma. N ko i ye ko atolu, ko ali ye ali la kuwolu korosi. N ko atolu ka moolu kafu ɲoo ma, ka i bondi jaŋ, ka i samba Makka, ka i samba Madina, ko i be ɲoo saawaŋ na musabaqatul Qur'ani, ka ɲoo saawaŋ Alqur'aana karaŋo ɲiŋ miŋ na teŋ. N ko fo kiilaa le ye a fo moolu ye ɲoo saawaŋ a la baŋ? Ko hani, ye de. N ko wo moo ke, aduŋ ali ka kafoo kili a la. N ko saayiŋ niŋ ntolu ŋa ɲoo kili, fo n si feŋ loŋ kiilaa to, fo n si n kamanse kiilaa loŋ. Kendiŋo be n jaabi la muŋ na ko haa, i ye a loŋ ŋa ka muŋ ke, niŋ a tara ali ye lisilaamoo le fo nuŋ moolu ye, niŋ a tara i keebaalu ye feŋ ka ɲiŋ ne fo moolu ye, i ye ɲiŋ ne fo moolu ye, bari i ka taa kiilaa le fo moolu ye, ka a fo kiilaa mu nooroo le ti, n ko a ye fo a maŋ ke nooroo ti. N ko a ye i ye a miira i ka miŋ fo i ye a loŋ baŋ? Alquraanoo ko, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Nooroo naata ali kaŋ de, aniŋ Alquraanoo. Jumaa le mu nooroo ti? N ko a ye a miira ali ka Alquraanoo fanaŋ korosi. Qad ja'akum nurun. Nooroo naata ali kaŋ. Jumaa le mu nooroo ɲiŋ? Wa kitaabun, aniŋ kitaaboo, mubin. I te a fo la wo kitaaboo wo le mu nooroo ti kati, parce que niŋ wo keta Araabu kaŋo be tiɲaa la le. Niŋ i ye a je ko ŋa kacaa kiilaa la, i lafita i ye n kanundi a la le. Niŋ i ye moo kanu, i laata a la, i dankeneyaata a la, niŋ a ye i yaamari miŋ na, i be a ke la le, niŋ a ko i ye miŋ bula, i be a tu la jee. Muŋ ne ye a tinna alifaalu foloota, i ko ŋa kiilaa loŋ foloo baŋ? Niŋ ŋa kiilaa loŋ, a ye siloo miŋ laa, ka wo bula, ka wo muta, a be feeyaa la le. Bari hani Ala fanaŋ, a namunaŋ moolu yaamari, a ko ŋa a miira ko fa'rifuni qabla an ta'buduni. Wo tuma, ikhwatil a'izza. Kiilaa mu kita bii, kayiroo mu kita bii, kiitoo mu kita bii, kandoo mu kita bii. Dii labaŋo miŋ Ala ye a naati duniyaa kono, wo mu kiilaa le ti, a banta. Wo ye jee la dii wo dii naata, i ye i samba naŋ ɲiŋ ne kamma fo i si misaali ate la, i si yaaka ate la. Fo i si yaaka ate la. Dii wo dii naata. Nte ka wo le fo moolu ye, annabiyomoolu yirikoo ŋa a siyandi le, a siyaata le fanaŋ. Kiilaalu ŋa a siyandi le, a siyaata le fanaŋ. Bari Ala ye a kiilaa kiliŋ ne bi jee, annabiyamaa baa kiliŋ ne. Ahmad Bamba ko, فهو النبي والرسول. Kiilaa tooɲaa mu kiliŋ dammaa ti, ate le mu, annabiyamaa tooɲaa mu kiliŋ dammaa ti, ate le mu. I ko a ye i erreur wo le si, a ko i maŋ erreur ke. Annabiyamoo naata le ka kiilaa le yitandi fo janniŋ a bi naa la, ali si a loŋ ko feŋ ne ka naa. Niŋ nte warata ali fee, feŋ bi naa la. Niŋ a naata ɲiŋ kamma, ali kana fili wo ma. ما مضت فترة من الرسل إلا بشرت قومها بك الأنبياء. Annabiyamoolu bee ka ite le yitandi. Waliyoolu bee ka ite le yitandi. Walii maŋ soo feŋ soto. Moo buka waliyaa fo i soŋ kiilaa ma. Niŋ i maŋ soŋ kiilaa ma, i buka ke walii ti, niŋ i kaafiriyaata a ma, i be kaafiriyaa la le. I soo feŋo bee ye, kiilaa le soo a la. Kiilaa le ye a tinna ite ye a soto. N be kuma kiliŋ kiliŋ fo la i ye. Niŋ n ko i ye a dammaa le mu annabiyamoo ti, tooɲaa le fo i ye. I ye i kinkiŋ, i ye i kinkiŋ, i ye i kinkiŋ, i ye i kinkiŋ, biriŋ i ye ate kii, kiilaariyaaroo banta. Aduŋ i ye a je Bubakar sonta a ma, a ɲanta daŋ na le. Umar sonta a ma, a ɲanta daŋ na le, bari ite ɲanta soŋ na a ma baake le. Ite niŋ nte. A ko i ye nte le mu kiilaa labaŋo ti. A be a fo la minnu kono, wolu ye a miira a be taaliŋolu le. Sanji 1400 tambita, hani bii jumaa le ko nte le ye Muhammad remplacer? A jewolu kono wo, a ɲiŋolu kono, miŋ ye a kana niŋ miŋ ye a ko. Jumaa le loota moolu ko ɲiŋ wo de, wo niŋ a kaaɲanta le, jumaa le? Ate histoire le ka a yitandi moolu la, ate loŋ. Histoire le ka Muhammadu yitandi, ate loŋ. Londoo le ka Muhammadu yitandi, ate loŋ. Londoo. A ka Muhammadu le yitandi i la ko ate loŋ. Histoire ye ate doroŋ ne yitandi. Biriŋ a naata a ye i bandi, fulaŋ jamaa le be a la nuŋ. Wuluuɲaalu to moolu fee. A ko n ɲonta keeriŋ, janniŋ duniyaa be baŋ na n ɲonta naa. Aniŋ bii teema moo miliyaari jelu le sotota Muhammadu la mukoo niŋ bii teema? A siyaa baata le de. Niŋ hakilidiyaa le mu, moolu karanta le fo moolu sonta i ma. Niŋ darajoo le mu, moolu darajata fo moolu sonta i ma. Bari moo wo moo ye feŋ fo miŋ ye a la kumoo waali ɲooyaa, janniŋ i be i foɲo la duniyaa kono doroŋ i barakoo si bo. Wo le ka ke. Senegal wo saŋo, Bob Marley faata, wo jaaroo kibiroo kumata, moolu ko n ɲe ko maasiŋo be ke la, ko n ɲe ɲinnu be moolu filindi la, n ko i ko ali si maayaa duwaa. Bob Marley saayaa anniversaire o ko haa. Niŋ wo ye moo wo moo deŋ, n ko i ko i maŋ a loŋ ko faniyaa buka mee. Saayiŋ n ka ɲoo ɲininkaa le, muŋ na, saŋ jumaa le a banta, waati jumaa le a banta? Muhammadu be kuteyaa la doroŋ. A la kiliroo niŋ bii teema, n maŋ a fo diina karoo, biriŋ politiki karoo, londi fannaa wo fannaa karoo, hakkili miira jelu le wuluuta ɲiŋ duniyaa kono, moolu ye a miira ko wo ɲanta ɲiŋ duniyaa taa la le. N taata, wolu bee yeemanta le. I yeemanta, miŋ maŋ yeemaŋ fanaŋ, miŋ ye a bondi wo to yeemanta. Faata. Atelu niŋ feŋ naata, niŋ i ye a noo i ye a muta, niŋ i ye a noo i ye a tu jee. Ala ko a ye a samba le, a ye a duŋ a bulu, bari a maŋ a fo a ye ite ye a kanta. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. I ye ɲiŋ diinoo je de. Feŋ te keeriŋ miŋ laata a faŋ na miŋ maŋ a kele.